Pensamiento y oración del día. Verdad ante el amor. Una de las cosas más importantes de una verdadera relación es el entendernos, respetarnos y creer el uno del otro. No faltar en la relación, porque eso es algo de lo que hace daño. Muchas veces, muchas relaciones terminan perjudicadas por medio de la mentira, al no haber verdad o ocultar cosas innecesarias. Primera de Timoteo capítulo 1:5 dice: el propósito de mi instrucción es que todos los creyentes sean llenos de amor, que brota de un corazón puro, de una conciencia limpia y de una fe sincera. La pureza de nuestro corazón para el ser amado es una de las mayores virtudes que puede tener el ser humano. Ser sincero, no importa qué tan difícil puedan ser las circunstancias. Hagamos siempre lo mejor para que nuestra relación de amor sea clara, así como Jesucristo es y será siempre claro con cada uno de nosotros. Queremos recibir el amor de Dios. Dios no miente, siempre está con la verdad, por más dura y difícil que sea. Así debemos estar con los seres que amamos. Cada vez debemos reconocer que la mecánica del amor es extensa, pero si en verdad la sinceridad es la mayor fortaleza para el amor. Si nos basamos nuestro amor en acusaciones, a la final saldremos todos perjudicados. Ya en algunos momentos hemos faltado al amor. Así en verdad se ha perdonado, pero sigue siendo culpable. ¿Por qué? Porque el corazón no ha sido claro y limpio. El Señor tiene un verdadero amor para cada uno de nosotros al tener nuestros corazones limpios. Seamos sinceros y claros. No digamos cosas que no son en la relación. Y aunque hemos faltado, seamos siempre sinceros, que es mejor una relación que termine por la verdad a una que termine por mentiroso. Oremos. Amantísimo Dios Todopoderoso, quiero siempre tener un corazón limpio, claro y sincero. No quiero andar con rodeos al amor, y mucho menos a ti, Señor. Permite, Señor, que mi mente siempre esté clara para hacer correctas las cosas y hacer las cosas como tú, único Dios Todopoderoso, manda en nuestras vidas. Permite que el amor sea claro y sea limpio a quien amo y a quien me ama. No nos permita jamás vivir por medio de mentira, por engaño, por muchas cosas que lo que hace es destruir las relaciones y a la final trae llanto, injusticia y desacuerdo. Gracias, Señor, por amarnos y por amar toda nuestra familia, por ser tú lo que siempre eres, nuestro Rey, Señor, Creador del cielo y de la tierra. Bendito sea siempre tu nombre, Rey de reyes y Señor de señores. Dios le bendiga a todos. Todo esto lo presentamos en el nombre de Jesucristo, nuestro Rey y Señor, y el pueblo de Dios dice: amén.